Ndokhulupirira tonse tikukumbukira bwino oyimba uja dzina lake limene limatchedwa kuti IWK ndi uja oyimba amene wakhala akuphwanyisa mutu akonsoma nthawi yapitayi. Iyeyo wakhala akudzitamandira yekha amene kuti iyeyo ndiye mfumu ya hip hop pamene anayimba nyimbo ina imene amati ndabweranso. Nyimbo iyi itatuluka ya remix makamaka nthawi ya video. Iyeyo anayankhula kuti nyimbo imeneyi yamutengera ndalama pafupifupi 20 miliyoni Malawi kwacha. Patadusa kanthawi anajambulanso video ina imene anadzitamandira payekha kuti video imeneyi yamuonongera ndalama pafupifupi 100 miliyoni kwacha. Anthu ndikumayankhula kuti mwina mwake ulendo oyambirira uja zinkamveseseka chifukwa chakuti munali masine a ndege, munali masine aku airport ndi zinthu zina. Kupeza zinthu zimene zija mu video chikhonzadi kukhala chinthu chodulirako, koma nanga video iyi imene ankangoyimba ndi malinga mafia kubala ikhoza kufika pati ndi 100 miliyoni. Wayo oyimba wake amene uja amene anali pa Times kufotokoza za konsoma kudandaula kuti akonsoma sanamuganizire iye nyimbo zake amaononga mamiliyoni ochuluka, bwanji sakumupasa ndalama zochuluka. Wamulalatira Rashley, wamusukuluza Rashley, wazuzula anthu amene akumuchita sapoti Rashley. Tatiyeni timvesere video yonse imene walankhulira munthu ameneyo. Kani ya lero ikupita kwa mageto youth mafana amene mukumakhala mukumapanga ma video anu kumalira online, kumapanga ma live videos kudira ngati kuti wina wake akukupangani all in this life. Let me tell you, nobody owes you in this life. Is what muzipanga ma video anu kuti anthu akupangani support, anthu azikuthandizani kumalira. That's stupid. I'm being honest with you. That's stupid. That's being stupid. That's being reckless. That's being nonsense. I'm being honest with you. Whenever see someone away, to save it in this life. Nobody owes you nothing. Nobody owes you nothing. Whenever see, what's the point of us? Mabifana, menyanani, konde beefy, or win, or lose. You understand what I'm saying? Also, do Mawira,